Ассалам Ӏалайкум. Сан цӀе Аслан Арцуев ю. Со Германе Ӏаш волу вахархо ву. Со председатель правозащитной организации Human Rights Center Ичкерия ву. Сан кхайкхам бу, нохчийн къомий бу. Ахьмад Закаев, Урус-Мартанера, цӀера волу, накъостий бу. Сох лаьцна заявленеш делла боху Ахьмад, аца хьуьйца хьан накъост хилла волу, Франце Ӏаш волу цу вахархочо. Кхечара а боху, дуккха а хӀумаш хеза а, хьуна гондахь болчара а нахана заявленеш делла, заявленеш ло а боху аша. Суна а делла боху аша и заявлени. Со Москвано кечвина хьаваийтина ву боху аша. Журналисташка дуьйцу аша иза, политикашка дуьйцу аша иза, массаьрга а кехаташ яздеш, заявленеш яздеш, и дуьйцуш ду шу. Шайн бух балахь со ву аьлла, шайн бух балахь, суна шуьгара бух безар бу. Со шун накъост хила гӀерташ, хьан ма веанехь, делахь хӀара нах Ичкери, цхьа правительство а кхаьрца дуьйцуш хилча, цхьа дуьйцург аша дуьйцург бакъ ду моьттуш, тӀаьхьа хӀоьттина, хьан веанийра со шуна. Аша соьца шайн, хьайн правительство ю бохуш йолу аца хьайн организацера. Саг машен чу а хаийтина соьца. Цо соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла, предложение йира. Иза массарна а хууш ду, аса кхайкха а дина, дийца а дийцина. Цул тӀаьхьа ахьа, Сайтамин Ибрагимовс, Ӏалимпаша Салтихановс, аша массара лелийнарг аса фиксировать а дина, со шадерг хууш гуш ву. Гина а ву, кхиболчара лелийнарг а. Дуккха а хан ялийтира ас, дуккха а собар дира ас, дуккха а тилла а тиллина ас хӀара гӀуллакх. ТӀаьхьа гӀерташ. Делахь хуьлийла дуй теша хӀара бохуш. Ну шу дальше дӀадоьлхуш ду. Цхьанна хӀуманна эхь ца хеташ шуна, хӀуъа аьлча а, хӀуъа дийцча а, шаьш хӀинца хӀара обращение йича а, хӀара тергал ца яа мега аша. Но аша хӀара тергал яхь а ца яхь а, шу, Ахьмад, хьоьга лично боху ас, хьуна юххехь со санна Ӏехабелла нах хила мега. Ахьа хӀара тергал яхь а ца яхь а, хьо следовательца, прокуроршца бен къамел дан томехь саг воций со кхетта, хӀунда аьлча хьо воккха вала, кхузткъа шеран тӀехваьлла вала, хьо бакъдерг дуьйцуш саг вац, хьо а вац, хьуна юххера нах а бац. Аша чӀогӀа харц дерг, чӀогӀа аьшпаш бутт аша. Профессионально аьшпаш бутт аша. Как старые потомственные КГБшники аьшпаш бутт аша. Цундела сан хӀинца предложение ю, детекталжий тӀе ас кхайкхина, юха а дистхуьлуш дац шу. Вайна экспертиза яйта. Хьо а хьавола, Ахьмад, кхиберш а нохчийн къоман хьалхара къамел дан гӀерташ берш, шу а хьадуьйла. Тхан правозащитный организацино полностью цунах йолуш йолу харж дӀа а лур ю. Вай хаттарш дийр ду. ГӀаскхашна тӀе болх беш дуй, хилла дуй, гӀаскхашкара ахча оьцуш дуй, эцна дуй. Иштта цхьа простой вопрос дуй, принципиально важный вопрос, кхин къоргий ца кегадеш вай. Иштта и хаттарш дийр ду вай шуьга. Нохчийн Ичкери пачхьалкхан безопасностан зен дина дуй, даций? Иштта и хӀума. ХӀинца Украине дахана цигахь шаьш цхьа леладо бохуш дохкуш ду шу. Суна шу догӀур дац аьлла хета суна. Массара а олу шу догӀур дац. Суна а хета шу догӀур дац аьлла, детекталжий тӀе экспертиза яйта. Но аша суна дуьйцуш долу хӀуманна опровержение езар ю суна. ГӀаьскхи маттахь хьоьгара, Ахьмад, лично суна опровержение езар ю. Со хьайн балахь бух бала бе, со ФСБ тӀе Москвана ваийтиний, иштта вуй аьлла. Бух бала бе, бацахь, гӀаьскхи маттахь, хӀара саг гӀаьскхашна тӀе болх беш вац, гӀаьскхашна тӀе болх бина вац, суна кхунах хууш цхьа хӀума дац. И со цунах цӀена ву алий, суна цунах цӀано е. Кхаа дийнахь ахь и ца дой, аса, я оставляю за собой право, шу шадерш а ма-дарра охьадийца. ГӀаьскхи маттахь. Украинашна довзийта, американцашна довзийта, англичанашна довзийта. Иштта и кхайкхам бу сан, нохчийн къоме аьлла аьлла суна, нохчий, Цхьацца вега хӀинца дуьйцуш, сох а кхаьрца хӀумаш дуьйцу, дукха дуьйцу, дийца тешар дац шу. Валлахи, со тешар ма вацара. ХӀара шадерг а хӀара сайн довзалц, хӀара сайн галлалц. Кхара кхузара нах заявленеш луш, депортировать байтан шуна. Цу гӀазкхашна, цу Кадырован, цу ФСБ-на кара дӀабелла шуна. ХӀорш кадыроварца Ӏедал къуьйсуш бу шуна. ХӀорш Кутаевари, верховный судья хилла, вай чудухкуш, вай хьийзеш хилла волу Сайди Янгулбаеви, Дудаев волуш хенахь, Дудаев дӀаваккхийтина волу граф Турлов, русский граф Турлов, гӀазкхаша елла шен графский титул йолуш. Ихван Гириханови, кхиберш, кхиберш, и нах хьала гулбина, вай Ӏехош бу хӀара нах. Цундела вай Ӏеха ца дайта, шуьга цхьа жимма сема хила, жимма кхетам, кхетаме хьовса, тидаме хила, ладугӀуш хила. Дала мукъалахь, гӀазкхаша бохург, гӀазкхашна бохк беллачара бохург тӀе а дер дац шуна. ГӀазкхи шен пачхьалкх Россия шен демаре дӀайоьдуш ю. Вай главный мостагӀа ФСБ, КГБ, НКВД, иза шен демаре дӀайоьдуш ю. 10 000 сов военныйчарна, КГБшникаш, ФСБшникашна, чиновникашна. Международный уголовный суд Гаагино ордерш выписать йина шуна. Цу юкъе Украинан зе динарш бу бакънаш. ТӀаккха вайна зе динарш а бу цу юкъе бахийта безаш берш. Нохчийн мотт буьйцурш бу, гӀазкхий а бу. Цу тӀехь вай болх бан а беза шуна, цу тӀехь вай сема хила а деза шуна. Оцу тӀехь аса дӀаерзайо, дӀаберзабо аса сайн кхайкхам. Ӏадика йойла массеран а, марша Ӏойла.